Schweinekjöt. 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 Nota. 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 Stjóri. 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 Óhreint. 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 V. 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 Dalur. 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 Perra. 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 Grat. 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 Hand. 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 Schweinekjöt. Schweinekjöt. Nota. Nota. Stjóri. Stjóri. Óhreint. Óhreint. Björn. Björn. Fá. Fá. Dalur. Dalur. Bera. Bera. Græn. Græn. Hönd. Hönd. Draga. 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 Ita. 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 Sögðu. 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 Buxur. Buxur. Buxur.
Buxur. Bók. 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 Grænmeti. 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 Dóttir. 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 Öxl. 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 Sykur. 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 Þörf. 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 Draga. Draga. Íta. Íta. Segðu. Segðu. Buxur. Buxur. Bók. Bók. Grænmeti. Grænmeti. Dóttir. Dóttir. Öxl. Öxl. Sykur. Sykur. Þörf. Þörf. Kanína. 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 Fylgja. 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 Kenna. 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 Þumalfingur. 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 Skirtu. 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 Örn. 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 Ást. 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 Auga. Auga.
Auga Umferð Taka Kanína Fylgja Kenna Þumalfingur Skirtu Örn Ást Auga Umferð Taka Flytja Manna Nef Kaupa Fiðrildi Koma Skera Grípa Sokkar Kennslustofunni Flytja Manna Nef
Nef. Kaupa. Kaupa. Fiðrildi. Fiðrildi. Koma. Koma. Skera. Skera. Grípa. Grípa. Sokkar. Sokkar. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Stórt. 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 Blár. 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 Próf. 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 Kjúklingur. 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 Yfir. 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 Munni. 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 Ódýr. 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 Bursta. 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 Fluga. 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 Stutt. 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 Stórt. Stórt. Blár. Blár. Próf. Próf. Kjúklingur. Kjúklingur. Yfir. Yfir. Munni. Munni. Ódýr. Ódýr. Bursta. Bursta. Fluga. Fluga. Stutt. Stutt.
Fullur. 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 Gott. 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 Hundur. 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 Litur. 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 Ferð. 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 Turn. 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 Íþróttir. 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 Bítu. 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 Hugsa. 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 Hata. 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 Fullur. Fullur. Gott. Gott. Hundur. Hundur. Litur. Litur. Ferð. Ferð. Turn. Turn. Íþróttir. Íþróttir. Bítu. Bítu. Hugsa. Hugsa. Hata. Hata. Sigur. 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 Stígvél. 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 Dyrnar. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Fótur. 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 Bros. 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 Minnisbók. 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 Fylla. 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 Fiskur. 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 Veður. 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 Sigur. Sigur. Stígvél. Stígvél. Dyrnar. Dyrnar. Látt. Látt. Fótur. Fótur. Bros. Bros. Minnisbók. Minnisbók. Fylla. Fylla. Fiskur. Fiskur. Veður. Veður. Fast. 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 Bitur. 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 Para. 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 Læra. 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 Máltíð. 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 Kvöldmatur. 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 Hætt. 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 Klæðast. Klæðast.
Klæðast. Klæðast. Minni. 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 Einsog. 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 Fast. Fast. Bitter. Bitter. Para. Para. Læra. Læra. Máltíð. Máltíð. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hætt. Hætt. Klæðast. Klæðast. Minni. Minni. Einsog. Einsog. Hádegismatur. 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 Synda. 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 Áhyggjur. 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 Njóta. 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 Þurrt. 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 Mynd. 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 Hetja. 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 Neðst. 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 Sjá. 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 Gegn. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Synda. Synda. Áhyggjur.
Áhyggjur. Njóta. Njóta. Þurrt. Þurrt. Mynd. Mynd. Etja. Etja. Neðst. Neðst. Sjá. Sjá. Fjarverandi. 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 Frænka. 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 Pole. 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 Biskur. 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 Slæmt. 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 Tilstaðar. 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 Blöytur. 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 Flutrika. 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 Kaldur. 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 Mark. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Frænka. Frænka. Pólu. Pólu. Biskur. Biskur. Slæmt. Slæmt. Tilstaðar. Tilstaðar. Blöytur. Blöytur. Flutrika. Flutrika. Kaldur. Kaldur. Mark. Mark.
Kartöflu. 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 Föt. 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 Sterkur. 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 Skref. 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 Stolt. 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 Athuga. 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 Hæð. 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 Skrifborð. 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 Steikja. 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 Út. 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 Kartöflu. Kartöflu. Föt. Föt. Sterkur. Sterkur. Skref. Skref. Stolt. Stolt. Athuga. Athuga. Hæð. Hæð. Skrifborð. Skrifborð. Steikja. Steikja. Út. Út. Reykur. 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 Baka. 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 Halda. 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 Elskan. Elskan. Elskan.
Elskan. Rétt. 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 Froskur. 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 Brjóta. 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 Blása. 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 Safna. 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 Flugvél. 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 Reykur. Reykur. Baka. Baka. Halda. Halda. Elskan. Elskan. Rétt. Rétt. Froskur. Froskur. Brjóta. Brjóta. Blása. Blása. Safna. Safna. Flugvél. Flugvél. Benda. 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 Hringur. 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 Þykkt. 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 Skór. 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 Lána. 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 Fyrirgefðu. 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 Ein. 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 Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Vinnur. Bein. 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 Blóð. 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 Benda. Benda. Hringur. Hringur. Þykkt. Þykkt. Skór. Skór. Lána. Lána. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ein. Ein. Vinnur. Vinnur. Bein. Bein. Blóð. Blóð. Mála. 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 Örlög. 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 Draumur. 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 Refur. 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 Mús. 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 Hava. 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 Rætt. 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 Kennari. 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 Niður. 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 Drykkur. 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 Mála. Mála. Örlög. Örlög. Draumur.
Draumur. Refur. Refur. Mús. Mús. Hafa. Hafa. Hratt. Hratt. Kennari. Kennari. Niður. Niður. Drykkur. Drykkur. Reiðufé. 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 Sætur. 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 Leyndarmál. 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 Grár. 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 Dapur. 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 Stól. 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 Falla. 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 Finna. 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 Vöðva. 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 Pennaveski. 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 Reiðufé. Reiðufé. Sætur. Sætur. Leyndarmál. Leyndarmál. Grár. Grár. Dapur. Dapur. Stól. Stól. Falla. Falla. Finna. Finna. Vöðva. Vöðva. Pennaveski. Pennaveski.
Brú. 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 Ganga. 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 Fótbolta. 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 Sína. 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 Sova. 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 Spyrja. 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 Svartur. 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 Dýrst. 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 Dans. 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 Mikið. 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 Brú. Brú. Ganga. Ganga. Fótbolta. Fótbolta. Sína. Sína. Sofa. Sofa. Spyrja. Spyrja. Svartur. Svartur. Dýrst. Dýrst. Dans. Dans. Mikið. Mikið. Móðir. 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 Sprengju. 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 Pipar. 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 Mjög. Mjög. Mjög.
Mjög. Saman. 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 Klukka. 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 Hrópa. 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 Svín. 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 Leika. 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 Teningar. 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 Móðir. Móðir. Sprengju. Sprengju. Pipar. Pipar. Mjög. Mjög. Saman. Saman. Klukka. Klukka. Hrópa. Hrópa. Svín. Svín. Leika. Leika. Teningar. Teningar. Íkring. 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 Pinta. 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 Hoppa. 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 Säga. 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 Vaxa. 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 Leon. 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 Fara. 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 Stór. Stór.
Stór. Stór. Nammi. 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 Era. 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 Ikrink. Ikrink. Pinta. Pinta. Hoppa. Hoppa. Säga. Säga. Vaksa. Vaksa. Ljón. Ljón. Fara. Fara. Stór. Stór. Nammi. Nammi. Era. Era. Matur. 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 Välja. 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 Efter. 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 Nemandi. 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 Foreldrar. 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 Geitur. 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 Brauð. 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 Fjölskylda. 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 Falleg. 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 Mynd. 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 Matur. Matur. Velja. Velja. Eftir.
Eftir. Nemandi. Nemandi. Foreldrar. Foreldrar. Geitur. Geitur. Brauð. Brauð. Fjölskylda. Fjölskylda. Falleg. Falleg. Mynd. Mynd. Ömmu. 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 Þunnt. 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 Verður. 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 Snúa. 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 Biðja. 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 Gráta. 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 Lof. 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 Heimsækja. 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 Starf. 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 Skjaldbaka. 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 Ömmu. Ömmu. Þunnt. Þunnt. Verður. Verður. Snúa. Snúa. Biðja. Biðja. Gráta. Gráta. Lof. Lof. Heimsækja. Heimsækja. Starf. Starf. Skjaldbaka. Skjaldbaka.
Köttur. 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 Háls. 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 Hægur. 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 Verksmiði. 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 Hlaupa. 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 Skæri. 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 Silfur. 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 Ungfrú. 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 Fein. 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 Mjólk. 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 Köttur. Köttur. Háls. Háls. Hægur. Hægur. Verksmiði. Verksmiði. Hlaupa. Hlaupa. Skæri. Skæri. Silfur. Silfur. Ungfrú. Ungfrú. Fein. Fein. Mjólk. Mjólk. Stigi. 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 Andlit. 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 Svangur. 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 Svaraðu. Svaraðu. Svaraðu.
svarað þvo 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 borða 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 dýr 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 hjúkrunarfræðingur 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 strönd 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 gelta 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 stigi stigi andlit andlit svangur svangur svarað svarað þvo þvo borða borða dýr dýr hjúkrunarfræðingur hjúkrunarfræðingur strönd strönd gelta gelta lifa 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 syngja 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 senda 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 elda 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 veiði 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 sjóða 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 hrísgrjón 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 samloka samloka
Samloka. Samloka. Fingur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Lifa. Lifa. Syngja. Syngja. Senda. Senda. Elda. Elda. Veiði. Veiði. Sjóða. Sjóða. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Samloka. Samloka. Fingur. Fingur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Reiðhjól. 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 Armur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Með. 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 Maga. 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 Nýf. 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 Deyja. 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 Hreinsa. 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 Tungumál. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Armur. Armur. Fara framhjá.
Fara framhjá. Líta út. Líta út. Með. Með. Maga. Maga. Hníf. Hníf. Deyja. Deyja. Hreinsa. Hreinsa. Tungumál. Tungumál. Epli. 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 Bjóða. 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 Von. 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 Olboa. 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 Vet. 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 Fátækur. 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 Bæði. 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 Áður. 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 Jakka. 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 Atkvæði. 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 Epli. Epli. Bjóða. Bjóða. Von. Von. Olboa. Olboa. Vet. Vet. Fátækur. Fátækur. Bæði. Bæði. Áður. Áður. Jakka. Jakka. Atkvæði. Atkvæði.
Stemma. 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 Lögreglumaður. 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 Skýjað. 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 Gamall. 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 Súr. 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 Skáldsaga. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Kvíld. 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 Hlátur. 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 Morgunmat. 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 Stemma. Stemma. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skýjað. Skýjað. Gamall. Gamall. Súr. Súr. Skáldsaga. Skáldsaga. Skipta um. Skipta um. Hvíld. Hvíld. Hlátur. Hlátur. Morgunmat. Morgunmat. Reiður. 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 Gefa. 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 Líkami. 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 Lesa. Lesa. Lesa.
Lesa. Gaffall. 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 Fangelsi. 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 Hreint. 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 Ungur. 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 Reyna. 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 Áætlun. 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 Reiður. Reiður. Gefa. Gefa. Líkami. Líkami. Lesa. Lesa. Gaffall. Gaffall. Fangelsi. Fangelsi. Hreint. Hreint. Ungur. Ungur. Reyna. Reyna. Áætlun. Áætlun. Tönn. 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 Lexía. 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 Kýr. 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 Eldhús. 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 Strokleður. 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 Hattur. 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 Lækna. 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 Skófur. Skófur.
Skófur. Skófur. Frábært. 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 Hákarl. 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 Tönn. Tönn. Lexía. Lexía. Kýr. Kýr. Eldhús. Eldhús. Strokleður. Strokleður. Hattur. Hattur. Lækna. Lækna. Skófur. Skófur. Frábært. Frábært. Hákarl. Hákarl. Ljúga. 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 Möyr. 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 Drepa. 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 Tvöl. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fljótur. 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 Pils. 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 Höggva. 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 Skilaboð. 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 Lítill. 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 Ljúga. Ljúga. Möyr. Möyr. Drepa.
Drepa. Tvöl. Tvöl. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fljótur. Fljótur. Pils. Pils. Höggva. Höggva. Skilaboð. Skilaboð. Lítill. Lítill. Önd. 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 Gleði. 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 Ótti. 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 Ert. Blæs. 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 Hjálp. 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 Sonur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nú. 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 Langt. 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 Önd. Önd. Gleði. Gleði. Ótti. Ótti. Ert. Ert. Blæs. Blæs. Hjálp. Hjálp. Sonur. Sonur. Á bak við. Á bak við. Nú. Nú. Langt. Langt.
Klientur. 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 Húð. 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 Afsökun. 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 Þyrstur. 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 Par. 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 Ferðast. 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 Takk. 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 Brjósti. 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 Vilt. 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 Borga. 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 Klientur. Klientur. Húð. Húð. Afsökun. Afsökun. Þyrstur. Þyrstur. Par. Par. Ferðast. Ferðast. Takk. Takk. Brjósti. Brjósti. Vilt. Vilt. Borga. Borga. Læknir. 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 Glóm. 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 Klára. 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 Lifandi. Lifandi. Lifandi.
Lifandi. Fjólublátt. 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 Giftast. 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 Högg. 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 Hlusta. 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 Brjálaður. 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 Hár. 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 Læknir. Læknir. Glóm. Glóm. Klára. Klára. Lifandi. Lifandi. Fjólublátt. Fjólublátt. Giftast. Giftast. Högg. Högg. Hlusta. Hlusta. Brjálaður. Brjálaður. Hár. Hár. Yfirmaður. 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 Frændi. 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 Veikur. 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 Stöðva. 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 Skilja. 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 Höfðingja. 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 Setja. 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 Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Gera. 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 Breyting. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Frændi. Frændi. Veikur. Veikur. Stöðva. Stöðva. Skilja. Skilja. Höfðingja. Höfðingja. Setja. Setja. Nautakjöt. Nautakjöt. Gera. Gera. Breyting. Breyting. Gult. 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 Illa. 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 Tannlæknir. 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 Standa. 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 Sitja. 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 Hringja. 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 Vé. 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 Ljótt. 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 Kalt. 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 Villtur. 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 Gult. Gult. Illa. Illa. Tannlæknir.
Tannlæknir. Standa. Standa. Sitja. Sitja. Hringja. Hringja. Vé. Vé. Ljótt. Ljótt. Kalt. Kalt. Villtur. Villtur. Íþrótt. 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 Hestur. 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 Vatn. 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 Telja. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Auðvelt. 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 Tala. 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 Rannsók. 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 Kvenkyns. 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 Sulta. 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 Íþrótt. Íþrótt. Hestur. Hestur. Vatn. Vatn. Telja. Telja. Horfa á. Horfa á. Auðvelt. Auðvelt. Tala. Tala. Rannsók. Rannsók. Kvenkyns. Kvenkyns. Sulta. Sulta.
Fíl. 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 Brút. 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 Skál. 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 Selja. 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 Snákur. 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 Læsa. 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 Aftur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Rakvél. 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 Erfitt. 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 Fíl. Fíl. Brút. Brút. Skál. Skál. Selja. Selja. Snákur. Snákur. Læsa. Læsa. Aftur. Aftur. Aftur á bak. Aftur á bak. Rakvél. Rakvél. Erfitt. Erfitt. Fadir. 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 Tau. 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 Garður. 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 Skrifa. Skrifa. Skrifa.
Skrifa. Á. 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 Taska. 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 Hugrekkur. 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 Teikna. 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 Stóraðir. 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 Keira. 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 Faðir. Faðir. Tá. Tá. Garður. Garður. Skrifa. Skrifa. Á. Á. Taska. Taska. Hugrekkur. Hugrekkur. Teikna. Teikna. Stóraðir. Stóraðir. Keira. Keira.